Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа имҩаԥнагаз аусқәа ирыбзоураны ирбаандаҩуп ҩыџьа Урыстәыла атәылауаа. Москва амилаҭтә ҩнаҿы иалацәажәеит аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьеи аԥеиԥши. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы хабарда ибжьаӡыз аибашьцәа рлахьынҵақәа реилкаара иазку апроект аусура иацнаҵоит. Ансамбль «Самырзаҟан» Москвеи Санкт-Петербурги афестивальқәа рҿы агран-при иаԥсахеит. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа идҵала аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа 20 тонна мандарина Луганскҟа инагоуп. Ашықәс ҿыц аламҭалазы урҭ ахәыҷқәа ирызшахоит. Абри атәы аанацҳауеит Луганск аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура. Ԥхынҷкәын 16 рзы Аҟәа ахақәиҭра ашҭа аҟынтәи агәыҳалалратә цхыраара дәықәҵан Лугански, Донецки, Запорожиетәи, Херсонтәи аобластқәа рахь. Уи зегьы аҭыԥ аҿы инаргаанӡа ахылаԥшра аиҭоит Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа. Москва имҩаԥысуеит Урыстәылеи Белоруссиеи рпарламенттә еизарақәа рхеилакқәа 63-тәи асессиа аусура. Уи иалахәуп Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба зхадараҿы дыҟоу аделегациа. Аилазаараҿы иҟоуп адепутатцәа Тимур Беиа, Вахтанг Гәаланӡиа, Жәлар Реизара апарламент аппарат анапхгаҩы Вадим Бжьаниа. Имҩаԥысит Жәлар Реизара асоциалтә политикеи, аџьеи, агәабзиарахьчареи, адемографиеи, аибашьра аветеранцәеи аинвалидцәеи ахеилак аилатәара. Уи иалахәын агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба, асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистр Руслан Аџьба, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рфонд ахантәаҩы Дмитри Ҭарба. Аилатәараҿы иалацәажәеит ахәшәқәа рзы арецептқәа рыҭара иадҳәалоу азҵаара. Аилатәара иалахәыз зегьы ргәаанагара еиқәшәеит ари аус еиӷьны аиҿкааразы. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа имҩаԥнагаз аусқәа ирыбзоураны ирбаандаҩуп Урыстәыла атәылауаа ҩыџьа, Киселиови Дубровинеи. Рус еилдыргоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Ишәыдаагалоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа еилыргеит хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар. Иаанкылоуп гәыԥҩык ауаа, урҭ русура Аԥсны иахьаҵанакуа иџьбароу арҩашьыга аларҵәара иазырхан. Зыгәҩара рымаз раанкылара мҩаԥысит аҳәынҭавтоинспекциа агәаҭаратә ҭыԥ аҟны. Усҟан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭеи Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа иааныркылеит Урыстәылатәи аҳәынҭномерқәа 48-тәи арегион иаҵанакуа адырга змаз автомашьына. Автомашьына аԥсҟы икын Липецктәи аобласт аҟны инхоз 1982 шықәса рзы ииз Киселиов Сергеи Владимир-иԥа. Иара аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭахь днаган хаҭала иеимдаразы. Атәылауаҩ мап ацәимкит арҩашьыгатә маҭәашьар шимоу, насгьы иҳәеит ус еиԥш амаҭәашьар амазаара хықәкыс иамаз атәы. Иааизакны ахаҵа иқалԥад иҭаҵаны имаз арҩашьыгатә маҭәашьар иартәеит 91 грамм, уи зегьы еихшаны ацеллофан еилаҳәарақәа иргәылаԥсан. Анаҩс Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны ишьақәыргылан илгаз амаҭәашьар метадон шакәыз. Хаҭала деимдан Киселиов ицыз Москватәи аобласт Люберцы ақалақь аҟны инхоз 1984 шықәса рзы ииз Дубровина Роза Игор-иԥҳа. Уи аԥҳәысгьы илҳәеит злагаҩагара азин иҟам амаҭәашьар шлымоу, урҭ рыхәҭакгьы лнапала ицәырылгеит. Иааизакны атәылауаҩ Дубровина илыдбалан 70 цыра аларҵәара иазырхиаз амаҭәашьар згәылаԥсаз ишкәакәази еиқәаҵәази аполиетилентә еилаҳәарақәа, урҭ иргәылаԥсан хыхь зыӡбахә ҳәаз аиԥш зеиԥшу амаҭәашьар. Ара еизакны илгаз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон акапан иартәеит 78 грамм инацны. Иара убасгьы иаанкылаз ирымхын амобилтә ҭелқәеи хыԥхьаӡара рацәала апластикатә банк картақәеи. Атәылауаҩ Киселиови Дубровини зланы иааиуаз атранспорт маруга агәаҭараан арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа аҭатәарҭа ҭыԥ аҟны ирыԥшааит аԥхьакырҭа. Аԥхьакырҭа аҟны иԥшааз асакь иҭаз апроцесс иалахәыз рҿаԥхьа иаартны иқәыԥсан. Амилициа аусзуҩцәа иԥшааз аилаҳәарақәа арҩашьыга згәылаԥсаз рыԥхьаӡеит, дара еиқәаҵәаз, ишкәакәаз ицеллофан рыкәыршаны иҟаз. Иааизакны ара илган 141 еилаҳәара, аекспертцәа ишьақәдыргылеит арҭ еилаҳәара маҷқәа ишыргәылаԥсаз 119 грамм арҩашьыгатә маҭәашьар метадон. Атәылауаа Киселиови Дубровини рганахьала иазыцҵаз аоператив-ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан ишьақәыргылан зыӡбахә ҳәоу маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа шыҟарҵахьаз. Анаркотик аларҵәара ԥара рҳагас измаз Аԥсныҟа иааны Аҟәа асасааирҭақәа руак аҟны анхарҭа ылырхит, анаҩс рыцәгьоуратә ус рнапы аларкит. Дара ашьҭаҵарҭақәа ҟарҵон Гәылрыԥшь араион аҟны. Ҵакырак аҟны 400 метра рҟынӡа ақыҭа мҩанацәыхараны атәылауаҩ Киселиов маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа ҟаиҵеит. Арҩашьыгатә маҭәашьар метадон згәылаԥсаз аилаҳәарақәа, аблокқәа, ашьаҟақәа, афымцеихшарҭақәа, атрубақәа уҳәа ирыцын. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа ара илыргаз амаҭәашьар акапан иартәеит 27 грамми 300 миллиграмми. Атәылауаҩ Дубровини ашаҳаҭцәа инагаз атәылауаа алархәны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа имҩаԥыргаз агәаҭарақәа иаадырԥшит ақыҭамҩа аҿықәқәа рҟны иҟаҵаз маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа, уа илган 7 грамм инеиҳаны арҩашьыга метадон. Хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаа ируз ацәгьоура даара ихьанҭоу ацәгьоурақәа ирыҵанакуеит. Арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара аус аҟны ари ацәгьоура ауаа ргәабзиареи ауаажәларратә цәаҩашәеи рҿагылара иазырхоуп. Иаанкылоу хыԥхьаӡара рацәала изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рлагаҩагара, раахәара, аҭира хықәкыс иҟаҵаны рымазаара, рыларҵәара рыдыԥхьаӡалоуп. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа русура зегьы азырхоуп арҩашьыга алазырҵәо атәылауаа рхаҭарақәа рышьақәыргылареи раанкылареи, урҭ рыбзоурала изакәанымкәа арҩашьыга алазырҵәо рҟынтә илго амаҭәашьарқәа рыхә амиллионқәа ртәеит. Ҳреспубликаҿы аусура иацнаҵоит «Ахьӡ архынҳәра» захьӡу апроект. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны еилыркаауеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы хабарда ибжьаӡыз аибашьцәа рлахьынҵа. Сынтәа апроект аусура рхы аладырхәуеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа. «Ахьӡ архынҳәра» захьӡу апроект ҳтәылаҟны имҩаԥысуеижьҭеи фышықәса ҵуеит. Уи аамҭа иалагӡаны имаҷым Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан анемец мпыҵахалаҩцәа рлагерқәа рҟны иҭахаз Аԥснынтәи аибашьцәа злахьынҵа еилкааз. Урҭ рыхьӡ зҳәо адокументқәа рҭынхацәа рнапаҿы ирыҭан. Апроект авторс дамоуп Григори Скворцов. Сынтәа раԥхьаӡа акәны апроект аусура рхы аладырхәит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа. Дара Европа 27 тәылақәа рархивқәа рҟны агәаҭарақәа мҩаԥыргеит. Ҳара аус адаҳулахьеит аконцлагер абандаҩцәа рсиа, Венгриатәи, Сербтәыла, Франциа, Бельгиа. Ҳара урҭ рлахьынҵа, рҭахашьа, иахьҭахаз аҭыԥқәа аилкаара азы ҳазҿлымҳауп. Уи зегьы иаҳуалуп, ҳажәлар рлахьынҵа еилкааны иаҳдыруазарц ҳҭахуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет фҩык астудентцәа «Ахьӡ архынҳәра» апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны, ҩымчыбжьа иреиҳаны хабарда ибжьаӡыз аибашьцәа рҭоурых архивқәа рҟны аизгара иаҿуп. Ари аус аҟны напхгара риҭоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿартә политиказы апроректор ихаҭыԥуаҩ Иури Трувалиов. Уже в воскресенье будет передача известному общественному деятелю в России, уроженцу Франции, Ксавье Моро на телеканал «Россия сегодня», которая начнет показывать эти списки на французском языке. Рад сказать о неравнодушном поколении среди наших студентов, которые помогли найти места захоронения родных и близких в Великой Отечественной войне 1941-45 годов. И хотелось бы особую благодарность выразить нашему ректору, академику РАН Алеко Алексеевичу Гварамия за поддержку в данном проекте. Астудентцәа иазгәарҭоит дара зҿу аус Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахаз, хабарда ибжьаӡыз асоветтә еибашьцәа ргәалашәара акамыршәра ишазку. Аҭоурых факультет аҩбатәи акурс астудент Леон Чуаз апроект «Ахьӡ архынҳәра» ашкол данҭаз инаркны ихы алаирхәуеит. Усҟан сара имҩаԥызгоз аус амала даҽак акәын, Аԥснынтәи аибашьра иалахәқәаз ауаа рҭаацәарақәа рыԥшаара срыцхраауан. Аха агәы санҭала, арахь, Аҟәаҟа иаҳа сахьаангылоз азыҳәаны, ари аус анцәырҵ, абас ирҳәеит, абри аус аҿы сус срыцхраарц шаҭаху, сара мап цәысымкӡеит. Ари ҳазҿу апроект аҿы ихадоуп иану абри ОБД мемориал ҳәа иҟоу ҳхы иҳархәоит, иара убри аҟынтәи, иара убасгьы Память народа ҳәа иҟоуп апорталқәа, убарҭ рҟынтәи аинформациа анеиқәҳаршәо, даара ибзианы, игәаҭаны, гхак ҟамҵакны иигатәуп асписок ашҟа, избанзар, ианбанзаалакгьы, иарбанзаалакгьы цифразаалакгьы аҵак ду амоуп. Убри зегь реиҳа ихадароуп. Иҟоуҵаз аус еиҭаракгьы игәоуҭар акәхоит. Иахьазы астудентцәа аус рыдырулахьеит Венгриа, Сербиа, Франциа, Бельгиа атәылақәа рҟны иҟаз аконцлагерқәа рҿы ирбаандаҩыз аибашьцәа рсиақәа. Анаҩс урҭ асиақәа Франциеи Бельгиеи иқәынхо атәылауаа раԥхьаӡа акәны идырбахоит ателеканалқәа Russia Today, Россия сегодня рҿы. Алика Ҭаԥшьԥҳа, Адиса Саӷариаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ааигәа Москва амилаҭтә ҩнаҿы имҩаԥысит абызшәа апроблема алацәажәара иазкыз астолгьежь. Уи еиҿкаахеит Москва иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа иҟанаҵаз аԥшьгарала. Иара хықәкыс иаман абызшәа аҵаки уи аиқәырхареи аҿиареи рзы иҟаҵатәу ашьаҿақәа рылацәажәара. Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Москва иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа имҩаԥнагаз аԥсуа бызшәа иазкыз астолгьежь иалахәын 50-ҩык инареиҳаны. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан аҿар реиԥш аҭҵаарадыррақәа ркандидатцәа, афилологиа, аҭоурых, аполитика уҳәа рхырхарҭақәа рыла. Аиԥылараҿы абызшәа иадҳәаланы ишьҭыхыз азҵаарақәа маҷым, аха еиҳа ахшыҩзышьҭра аҭан абызшәа аҵакы, уи ҭыԥс иааннакыло. Ари азҵаара аҭак ҟамҵакәа, абызшәа аиқәырхара азҵаара алацәажәара ииашам ҳәа азиԥхьаӡоит Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа апресс-маӡаныҟәгаҩ Абзагә Ҵәыџьба. Ҵакыс иамоу, ҭыԥс иааннакылои ҳәа абарҭ азҵаарақәа рҭак ҟаҳҵаанӡа аиқәырхаратәы алацәажәара иашам ҳәа сгәы иаанагоит. Убри аҟынтәи даара угәы иахәаратәы иҟоуп, уи шьаҿакоуп, абызшәа аиқәырхара аганахьала Москва иҟоу аԥсуаагьы аԥсышәала ишцәажәо иахьа иаҳбеит. Аԥсны анҭыҵ аԥсуа бызшәа аҿиара апроблема иахьалацәажәо даара акраҵанакуеит, еиҳаракгьы Москва иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭаҿы ари азҵаара ахьышьҭырхыз ҳәа азгәеиҭеит аҵарауаҩ Денис Чачхалиа. Ҳазҭгылоу аамҭаҿы абри ӡбашьас иамоузеи, ҟаҵашьас иамоузеи ҳәа иахьазхәыцуа, насгьы рхатә гәаанагара иахьрымоу даараӡа ибзиоуп иахьымҩаԥыргаз, акыс ари Аԥсны аҩныҵҟа акәымкәа, Аԥсны иналганы Урыстәыла аҳҭнықалақь аҿы аԥсуа бызшәа аиқәырхара аус иахьалацәажәо гәыӷрақәак ҳнаҭоит. Аԥсуа бызшәа егьырҭ абызшәақәа ирыламҩашьо, иԥшӡоу, ахатәы ҷыдарақәа злоу акы акәны иаанхоит. Иара еиуеиԥшым ауадаҩрақәа зцыз амҩа ианысит. Иҟан аамҭа аԥсуа бызшәа анырхәаҽуаз, аха егьа ус акәзаргьы, иахьа уи еихаҳҳартә ҳаҟоуп, ҳбызшәа гәцараклатәуп ҳәа азгәарҭон астолгьежь иалахәыз. Иахьатәи аԥсуа Москва инхо ҳаиԥылара аԥсуа бызшәа иазкуп аиҳарак. Егьыс апроблемақәагьы ҳрылацәажәон, аха зегь адҳәалан аԥсуа бызшәа аҭҵаара издыруа, ишаҳдыруа, иҳагеи убри аԥсуа Аԥсны инхо, инымхогьы рхатә бызшәа рхамышҭразы, рхатә бызшәала аҵара рҵо, ирҩуа, иаԥхьо, убри ашьақәыргылара, избанзар, иахьатәи аамҭала хәыҷык ипроблемоуп ҳара ҳауаажәлар рҿы пату ақәҵара ахатә бызшәа, аԥсуа бызшәа. Иҳәатәуп иара убасгьы аиԥылараҿы ишӡыргаз Наур Бутба ипроект. Иара дазааҭгылеит апроект аус шадиулаз. Иазгәеиҭеит ашәақәа рыла абызшәа аиқәырхара марук акы ҳасабала ахархәара шалшо. Аԥхьаҟагьы Москва иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа аиԥш зеиԥшу аиԥыларақәа реиҿкаара ргәы иҭоуп. Ишьҭырхуагьы азҵаарақәа еиуеиԥшхом. Фатима Гергиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ажәабжь бзиа. Ансамбль «Самурзаҟан» Москвеи Санкт-Петербурги афестиваль еицлабрақәа рҿы агран-при иаԥсахеит. Гала акультура аҩны аҟны иаԥҵоу ахәыҷтәы хореографиатә ансамбль «Самырзаҟан» Москва имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи ахореографиатә фестиваль «Диагональ» аҿы агран-при иаԥсахеит. Ансамбль асахьаркыратә напхгаҩы Беслан Кобалиа уаҟа инарыгӡаз аномерқәа дырзааҭгылеит. У нас было три номера: абхазский праздничный танец, горский танец, аланский танец. Жюри и зрители были очень довольны. Им очень понравилось. Были восхищены. Иара убарҭ аномерқәа нарыгӡеит Санкт-Петербург имҩаԥысуаз афестиваль аҿгьы, уаҟагьы ансамбль «Самырзаҟан» агран-при иаԥсахеит. Ансамбль «Самырзаҟан» лаҵарамзазы Чачынтәылаҟа ааԥхьара рымоуп. В Чеченскую Республику мы должны поехать на фестиваль в май месяц 2023 год. Будем представлять абхазский праздничный танец, горский танец и аланский танец. Абас ала аихьӡара бзиақәа аазырԥшыз ансамбль ахаҭарнакцәа Москваҟа рцара ҳалзыршаз зегьы иҭабуп ҳәа рарҳәоит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, акультура аминистрра, адепутатцәа, Гал араион ахадара, аҭаацәа уҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынҷкәын 20 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ихьшәашәарахоит, ақәа леиуеит, ашьхарахь асы. Уахынла 2-7, ҽынла 4-10 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 13 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.